luang punsiba ahan maktada sinau singbu ikongona khoramjari ngasidi pena haibse karino matau karamna mahakse oikibanu haibgi maramda aina tikatsaru matamda thengnajarakpodo sinau singi mafamda paudamjarake aina khang haidana tamjabadi nasadi hariba posagase aikhoigi inat lining laison gadi thadoknaba yadraba yamna maru oiba posak amo oina lognai hariba posagase sigi saijing asina korong nong thogi masak oi haibadi ipani haibani maru asina khoigi malengi masak tagi haibadi imani haibani posak asina khoigi taibangbu sanba taibangbu puthokpagi saktam madu ulli aduga pena haribase khoigi lining thau leimare haibadi ipa ima anina penbagi damak pena kauki hainasu ahal laman akhang ahi singnasu takpirami hariba posak asigi maru ase mahak ase ishanhana semba matamda khoigi tumba hariba posak aduna semami hai ani shubadana waru kokta hutlaga semami hai hojikpudi yubina mahut sinagare ko aduga khoigi chajing asina urailom hariba pambido adugi masana kolaga khoigi sigi sarikse nongsik hariba pot aduni yalaga sijanarami hai matangi matungina hojikpudi yotna mahut sille aduga aina atopa amada hai wari amada aina thengnabadana adungai ibudau lolang pakhangmana kanglada ningthoiduna panba matamda kukan pangalaba habasingna landaraglami matamashida habo kanguse kukan pangana lairami haidana thengnajai landa mai thiba nanglaba ibudau lolang pakhangbadi moirangda chenkhraga ibudau thangjingi manakta lotuna laikirami matamashida kanglada khabagi nungjing pibana ningthoiduna pankirami mahakna ningthoiduna panba matamda khabagi kangbubuna hena luna chana tawraga atopa kangbubuna tathi tawoina tawraglami lining laison kayada asoy angam thokpadagi leipak ase awaba taraklaba matamda leipaki wayel pathap puriba ningthau pongba tara haibadi ukrambam nongthonmana singba wa tanaraba matungda manai masan tharaga ibudau lolang pakhangbabu thihanba matamda moirang thangjingi manakta lei haiba khangbadagi manai masan kaya ga loinana ibudau lolang pakhangbabu themnauduna kanglada ningthau amuk hanna oibiru law haina kawba matamda ibudau lolang pakhangmana yeknaba yami haiduna ningthau oyu haiba yaraklamde matamashida asumna supalli ima panthoibina haitha pota semlaga manai kabo more usabana hariba penagi khogi maru ase waru kokna semaga aduga khogi chajing asina khogi kabo kyang tenau yo saba hai mahangna saraga lainung tharuk asaibada khonghalami lainung tharak asaibana khongbada nushiraba makolama thokpodo mayam punamak pele haibagi damakta pena kauki hainasu tengnajai wari asigi makha tarakpada pena gi nushiba makoldo tabada ibudau lolang pakhangmudo ibudau lolang pakhangmudo mapukning onduna kanglada ningthau oyu haibe yaraglami pena ga loinana lambida khongla ga lakku matamda pena gi tengkhalam nathokpa aduga chajing amuk nathokpadagi hanna semami matamashida semna lakku matamda ibudau lolang pakhangmadi samuro yawraglami hariba khoigi pauro hariba wari asidagini ipai pusingna khoigi pena semningaida samuro yawi haidana ainarise ngasigidi matang asida losinjarage aduga aina liriba wari sida asoiba ngamba awarapa thananda hoba yarogasu adum haibiro ai matang sabda ai sendok chana honajage aduga pena ge topa wari leramagasu suggestion tawbiro ai atopa amada mu semna honajage na hana sinau simbu ngon khoramjai